Хаңыл ханна хаңаластар сирдергер эркәне хочутугар ләгилер ыһы кыһаллар аал ототтон харыла халажыннан уақтақ кымыһынан күндүлән сайыңы саймархай күн ылжыттары уруйдата. Өгін өдің айыларға үңір сөктер кәмін чағым киен кәлді. Амма луһун ләги дойдута үйен ара ханара түгөр көһөрүллән турар дойду аспыт акталгана ден мана тенердәхтәре. Төрәбі дойду историятын өрө тутар жон бар болан нәһилек ата билигинда тыннақ. Мен ләги сирини чөйдік білебін меха бәм көпсәбіті. Онна хәттіс көліне ағытабын. Үс йөнүң ордабыт нәһилек билигинде үс ага уһунан тәнияр маны касеме сүйһүнен мустубут ылжыт тоһулур. Каракааннар жаранкылар тоторбаттар бүгүн өрөгөй дүркүннәре. Үксөлөр бит аммалуор кибеттере орна отуп биргана аңаласылуор кабеттере. Онон бу бие белги юбилейне хакытан иха турар бит аңаласылуус огытта исторический кануру аймакты бола бутан кайхали. Бир дойдулақтар сылга бирде көрсөртерәһиннәре мақтал тылларынан сәмәй беләхтәренән арылланна. Ләгилер уоллара Руслан Федотов нәһилек ытык жонугар үбүлөйдәк бәлеләре туттарда. Үсүс соустада ойды үескән тора бу хәҗәб. Онан мен хадахпар бу да регулярен аймактарын бу эдер ичаттар бу билелер көрөлдөрө мантык түсүттән барта үескән тахар швейди хәбиб. Быйыл ыһык үһүс түгүлүн ытыллар хетиенне нәһилек тоғухон сылгар ананна. Онан инникитин хүтүгес көлүнеттен көлүнәгә бәреләргә үтүе холобур болар. Руслана Максимова, Илларион Федоров, Вести.